hrơi klâo, tal Yang Paskha phung sĕ. Kơnơ̆ng krăp mơ̆ brơi kơ ơi Yôhan pô mơyang gih. Ơi ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mơ̆ tal kơ ñu, kơ lu dua truh kơ 15. Tŭ lu tơlơi kâo kiăng laĭ kơ gih, samơ̆ ră anai gih ƀu anăm djă pioh ôh. Samơ̆ lu pô jua tơlơi sĭt amra rai, ñu amra git gai amăng abih tơlơi sĭt. Yua kơ ñu ƀu pơhiăp ôh mơ̆ng ñu pô, samơ̆ dŭm tơlơi ñu hmư̆, ñu amra pơhiăp. Hăng ñu amra pơư brơi kơ gih dŭm tơlơi amra truh. Ñu amra pơư pơang kơ kâo, yua kơ ñu amra mă tơlơi kâo, đah mơ̆ pơrơđah brơi kơ gih. Djŏp tơlơi Ama hmâo jing tơlơi kâo. Yua anŭn kâo laĭ, ñu mă tơlơi kâo đah mơ̆ pơthâo brơi kơ gih. Pơthâo brơi bruă djai, tơlơi hơdip hăng tơlơi djai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Kơnơ̆ng ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Ƀing ta phrâo hmư̆ laih, ơi Yôhan čih laih tơlơi kơ ƀing ta. Lơ kơ Yêsu Khua ataih mơ̆ng kơiăng kơ ñu. Yêsu Khua ñu či laĭ hlâo kơ bruă ñu djai hăng tơlơi djai tơnap. Samơ̆ ƀing kơiăng ñu ƀu hluh ôh. Tơl Yêsu Khua djai hăng hơdip glaĭ, kah ƀing kơiăng ñu mơ̆ thâo hluh. Laih anŭn Yêsu Khua lăng ană bă ñu rŭng răng pơ tar ƀar lŏn tơnah ƀu thâo pơmŭt phung khua mơ̆. Ñu rơkâo mơ̆ng Ama ñu sa pô jua pơkŏn kiăng kơ kiă kriê wai lăng ƀing kơiăng ñu. Samơ̆ ƀing ta ƀu ƀuh ôh pô jua anŭn, pô jua tơlơi sĭt. Ñu rai git gai wai lăng ta pơ ala kơ Yêsu Khua. Tơl Ama ñu pơđar Ană ñu Yêsu Khua trŭn rai pơ lŏn tơnah. Ñu dŏ hăng ta wai lăng pơgiăng ta, pơtô pơblang kơ ta. Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta hơdrol glaĭ dŭm bruă Yêsu Khua laĭ laih kơ ta. Khua Yang Adai pơđar Yêsu Khua rai hăng ta. Yêsu Khua ăt pơđar khul yang hiam rai hăng ƀing ta mơ̆n. Khul yang hiam pơhơdrol glaĭ kơ bruă Yêsu Khua ngă laih brơi kơ ta. Kiăng kơ ƀing ta hơdrol nanao kơ Yêsu Khua amăng lăm. Ñu kiăng kơ ƀing ta ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua mơ̆n. Yêsu Khua jing jơlan, tơlơi tơpă hăng tơlơi sĭt. Bruă hơgĕt mơ̆ng Ama jing bruă Yêsu Khua mơ̆n. Pơƀuh hĭ abih tih tơlơi pơblang hrơi anai, jing bruă anŭn mơ̆ng Ama, mơ̆ng Ană hăng Pô Jua. Tui anŭn yơh tơlơi ayŏng adơi amai, kâo hluh kâo mơ̆n, bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Khua, bơni kơ ƀing ayŏng adơi amai ta hrơi anai. Čang hiăp ơi Yôhan anai.